misie. Ou ti pe kriye mwa, misie? Be wi, normal mo pe kriye ou. Non, mo ti deor dan zardin avek Bebeto, Bebeto pe gagn soley, mo al ofer li enn ti zi. Ekout mwa, Rana Gandum. Eski ou'nn demann mwa permision avan donn zi Bebeto? Be non, li dir mwa koumsa dan so kontra travay, ti dir ki pou donn zi. Ah bon, ou trouv koumsa la, ou? Non, ou le pran zi, ou le donn li koumsa? Be li'nn dir mwa. Be lerla ou krwar li lerla. Ou krwar tou dimoun, zis mwa ki pou krwar isi. Apre, mo ena enn lot zafer mo dir ou. Mo ena enn repros pou mo fer. Mwa? Wi. Repros mwa? Wi, oumem. Demann kou. Mo'nn gagn repros avek Donn Lagres pou sa dine la yer swar. Kouma ou finn fer sa minn la? Li malad. Enn zourne mo'nn sonn li, zot ti ena enn kontra pou signe kote biznes. Li pa'nn pran mo lapel ditou. Lerla ki mo al kone li malad. Bann la dir mwa ki li manze yer, li'nn al tom malad. Rakont mwa enn kou ki mannyer sa minn la. Me parey kouma ou'nn dir mwa, pa rousi, pa frir, pa met tompous, pa met siaw, pa met lay. Be mo'nn fer li koumsa mem. Mo pa'nn rousi li, mo pa'nn frir li. Pa met tompous, mo pa mete mwa. Letan mo gete, mo ti pe res zis pou met zanberik, karot avek lisou. Be lerla mo'nn melanze ansam koumsa, mo pa met siaw, mo pa met lay. Lerla mo ti pe, mo fer li, mo dir enn minn kri. Ana Gwendolina, ki ou pe rod dir mwa? Ou'nn donn Donn Lagres manz enn minn kri? Non! E akoz sa dimoun inn al malad, ki se bann mal... Non, karot, lisou, kapav manz kri, sa pena salad kri. Be sa la mo fer li enn minn kri. Be minn la pa bizin kwi li? Non, be minn deza fini kwi avan. Pa bizin frir li? Ou pa'nn dir mwa pa frir? Mo'nn dir ou ant frir ek rousi. Ant frir ek rousi ki ena? Apel sa roufrout. Ayo, sorry, mo pa ti kone, mo pa konn fer rou. La pli ale, letan pe pase, kone ki pe ariv ou la, ou pa pe gagn pwa, ou pe perdi pwa partou. E ou kouzinn mo pou sonn li. Li dir mwa bon kwizinier, dimoun serye, intelizan tou. Pa sa ki mo pe trouve pou linstan la. Ayo, mo kouzinn si ti dir mwa koumsa, misie Donn, enn bon dimoun. Me bann bon dimoun mem, mwa, selman mo serye dan mo travay. Wi, remarke. Ou kone? Ou kone? Non, mo pa kone. Sek mo kone la. Ou kone la. Mo pou dir ou aster la mem, ou kontan ou pa kontan. Mo pran mo lelan la. Mo pou dir ou sa zordi la. Now, it's now or never. It's now or never. Enn lot zour, ou fer ou minn frir ou mem. Ou tande? Apre sa, ou a kriy ar mwa koumsa ou pa mo papa ou. Ale, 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 ena lisien laba. Tchouli, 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 Beto, tchouli. Tchouli, ava mord ou. Misie Donn! Wi, kriye, kriy touzour. Mord li. Bebeto! Tchouli, tchouli, mord Bebeto tou. Tchouli. Koz ar mwa koumsa, zame personn koz ar mwa. Tchouli!